Yo njuĩrĩ na growth rĩu wĩna growth batare gũthiĩ na korosi Toto etaste sina korosi amwambure korosi gite tikega atuma furana toto nini tigeno minene ĩyo nĩ mĩkuha korosi nĩ gakange gakona kahuku kanini haha mbere yes na nĩ kambura anjuĩrĩ reure uongozi wa nchi hauko huku wa nchi hii uongozi mkubwa wametembea kwa minajili ya kusilikiana na wengine ambao usilikiana nasi humu. Yes. Deputy President is still in Colombia. Colombia kuria kwina nikigomano gĩa thĩ ng'ima gĩa kahũa. Yes. Mugathe nake. Mugathe nake nĩ umagarĩte. Yes, where is Poland? I think it should be somewhere around there. Yes. Riggy G ndakĩrĩ kũrĩa ndakĩrĩria andũ acio moke ihenya rĩu tũtabũrũri nĩ tũreharĩria ageni acio moka tumenye kĩa tũkũmonia tũmene nĩyo taiga ĩno merie nĩ tũrĩ taiga gũkũ ona ithuĩ nĩ tũremakĩra rĩu ageni acio magĩũka makĩũria harĩ mũkĩmenya ũrĩa mũgwĩbanga Welcome to Kenya. We have the elephants, we have the rhinos and tigers. Moka tukamera atiriri. Gũkũ kwaga bũthi mũno nĩ ciambaga gũthiĩ Tanganyika. Tũkũmera ona ciakorwo ciathi. Nĩ inyuĩ mwacererwo kidogo. Ciuma cikũrĩaga ha. Nĩ ithiaga Tanganyika no nĩ icokaga igacoka. Yes. Makinyĩra mũno tũmere atiriri mũgathe kugaga nĩ kwarĩ mahiga ma toci metagwo taiga ndoĩ nĩ mathirire. Anakagui karanyagio gũkũ gacoretwo ta taiga kona karanyagio mũtandao. Nĩ mũnene angiuga twĩna taiga tũtingiuga tũtimĩrĩ nyamũ icio twĩnacio inyinyi kujeni inyuũkai nĩ tũkũmenya kũrĩa tũkũmũrutĩra nyamũ ĩrĩkũ nyamũ ĩyo. Yes. Tũngĩaria na mũndũ ta maburuka maya makoragwo gũkũ akawa aya rĩ matingĩrigwo kũrĩa mangĩtũrutĩra atiristi inya nyamũ no yoneke mangĩtwethera inya rĩ cia kũhumbĩra kĩ thoni njamba ĩmwe na nga icio njamba ĩmwe na nga icio na tũngĩona mũgomo wayo mũciairĩ nĩ ĩtagwo nyũtũ tũngĩona nyũtũ njiairĩ nĩ njega nĩgetha tũmere ona habitat ĩno nĩ iciarana rĩu mũgathe arĩ o harĩa arĩ ndakamake. Yes. Reke andũ moke nĩ ĩkĩtwo wega nĩ kũmera twĩna nyamũ ĩrĩkũ nyamũ ĩyo. Yes. Ndũĩ baba wanyu agĩthiĩ na kũu auge nĩ mũrĩ TV gũtuĩke nĩ kũrokwo kaba mũmĩethe mũtingĩ contradict thoguo. Rĩu mũgathe nĩ akiugire twĩna nyũtũ na nĩcio taiga. Rĩu tũgũikaria thĩ mũthuri ti Njũũ Kĩrĩmi ahange wa State Mark Gardens kũrĩa Karen tondũ nĩ arĩ mĩrũthi-rĩ kũu arutire mĩrũthi ahange taiga ahange nyũtũ nĩgetha ageni acio mangĩuka hihi nĩ megũka itara-rĩ monio nyamũ merũ tuliwaambia oneni sema ng'we tũkwĩna Njũũ Kĩrĩmi ikare thĩ na timu yake mamenye nyamũ ĩyo mũno citikoragwo na Afrika nĩ twanjie hau hena nditi ciana cia Ngai
kiria hari ri nyamu no yoneke o kuria cionekagira ta riu India to ciekuo ri nyingi nyamu guka kuma India ragioka rucini ni iroka rucini kagwa na ndege ya mbere India na citorohanagia kuu na hindi kuu riu tu contract muhindi umwe arie kwao yo gwetha manuva yu haha Kijambe Street tumwire bai iko kitu gani sema tumwire habari ya leo sawa vipi iko sawa. Sasa kuna mahali kidogo pamechikana. Kitu gani sikana Kamau? Unajua sasa ni vibaya mkubwa akifunikwa. Nani punika kubwa? Iko mtu punika kubwa? Kubwa gani wewe sema? NDP. Yes. Kuna mahali alijikula mdomo kidogo. Na hatuwezi kubali tumuanguche. Hatuwezi kubali apate soni. Sasa kwa sababu tunajua manuva wewe asilia yako ni India. Mimi toka India zaliwa hapo. Mimi wakati iko toto dogo. Mimi kuja Kenya pata nationality. Sisi nagua Kenya toka wakati mimi toto dogo. Na ndio hapo. Tunajua hujasahau kule kwenyu. Watu wenu huko. Yes. Unajua vile mnakuaga na wageni wengi, mnaobana viti. Iko nyinyi wageni kuja, kama iko wageni mitafutia nyinyi hema. Tafuta hema, tafuta kiti mazuri. Wageni kaa na sikia mazuri. Sio hema. Nilikuwa nimekugusia kwamba mkubwa kuna mahali maneno ilimtuhuka kidogo. Ati alifanya kitu gani? Akasaganya. Wakati anaogelea wanyama wetu, akalulia. Ati lulia kitu gani lulia? Yani kululia, vile unasemaga ni kama uko na kitu irihari, ukweri wa mambo cloud. Haunaga. Sasa kama wewe pana taja vile na mimi pana jua kitu wanasema. Eleza mazuri. Tunataka upigie muhiliga yenyu huko India. Sababu sahi kuna wageni wameabio watakuta mnyama ambaye anaitwa taiga. Wewe nasema taiga. Taiga fanya kitu gani? Taiga pana patikana Sub-Saharan Africa. Tunataka uongee na watu wenu huko. Mimi naongea wao nawaambia kitu gani? Watutumanisie. Nyinyi taka sisi leta taiga. Ndio hiyo. Kama taka taiga. Wewe ongea commissioner KRA toa VAT. Wewe ndio kitu message. Thanks man. Mimi taleta nyinyi taka dume kike. Dume moja kwa sababu tumesoma ngugu. Tukaambiwa dume moja inawezaka kuangalia jike 8. Wewe kazi yako ndio uripo utapewa kitu kwanza. Mukifika pale animal orphanage, sikiwasirio huko umarisiwe. Wewe utasiwasiria tu huko. Mambo ya kuleta tuasie. Hiyo tuasie na mambo ya gharama. Kuingia hiyo tuasie. Hiyo ikifika, wewe mbona tu sifike pale National Park. Usifungulie pale karibu mahali ya Sinjiala imepita. Sisi shaganyane na Ziba. Sasa ndio ungetueleza ndio tujipage. Mkumbu asiaimbike. Moja inafikicha gapi? Na ni kukoboa sio kununua. Kama taiga wewe taka taiga hiyo tabata Mumba Iko India. Iko India tapata. Taka kubwa mazima ama taka toto? Kubwa mazima ama taka toto? Kubwa 3 na mtoto moja. Sasa unajua hii kubwa bei yake mara 3 ya toto. Kama toto naponya 2 million, kubwa nakuja 17 million.
Hatusemi kununua. Ni kukodisha alafu turudishe. Sasa hii kitu naitwa taiga pana iko ka hire. Kama najugwa yote. Alafu hii kitu iko hasira sana. Pana leta tu na vega tu takula antelope yote National Park. National Park yote takula antelope. Wewe silete hapo tutaangalia hiyo. Hiyo ingine tutashughulika. Bora tu Riggy G aminike mbele ya maso ya wageni. Sijui ama tunachikana. Sasa wewe wekelea mimi taleta. Nataka taiga suku gani nakuja? Wewe piga simu saa hii. Piga simu si hetu. Zikisiku. Hiyo Tom daktari akiwati. Tagekira gomuge mzemani ni wati. Hatuwezi kuja na mlisema mko na taiga tuikose. Lazima tuiweke. Deputy President hawezi sema tuko na taiga, wageni wakuje na waikose. Itakuwa. Wala hiyo hiyo. Watu wedherenyo tuchiganona. Bora if there is facilitation. Nyamu noyo ndeke. Yes. Kiondo kihori. Nyamu noyo imeidia rũcinĩ nera ndigũkũ. Na ukisiangalia uangalie serious ya chituka sana. Ndio wageni wasione sinachukuliwa ni huku. Sky ni kama ni wenyeji. Watafute serious na afya. Watafute serious na afya na zile za dueki. Moka le mego sikora tuguvanga. Yeni. Sisi ni wale. Nenda kenda. Na hote raidi.